peb. Yog peb cov ntseeg leej twg npaj muaj qhov ntawd Vaj Lug Kub no ces peb npaj nthuav theej tam rau ib pliag peb sawv daws los saib hais tias ua ntej peb sawv daws kuj seb tias Vajtswv, koj tsuas tus Tswv, Vajtswv, koj tau tib khaiv me nyuam los muab koj coj lus coj los piav qhia rau peb cov ntseeg txhua leej txhua tus Vajtswv. Tus Tswv thov koj pab rau me nyuam kom txhua lo lus uas me nyuam hais kom cov ntseeg yuav nkag siab to taub zoo los ntawm Tswv Yexus koj lub hwj chim koj lub npe. Lo twg yog me nyuam qhia yog thov koj muab cog tob thiab tuaj rau peb cov ntseeg lub siab khaws coj mus ua peb lub neej ntawm yav tom ntej. Ho yog lo twg me nyuam ces thov caw peb cov ntseeg sawv daws nrog kuv thiab peb tib txhij nyem ua ke mus. Vaj Lug Kub nyob rau hauv 1 Kauleethaus tshooj 13 li nqai 13. Peb sawv daws tib txhij nyem ua ke mus. Peb sawv daws nyem ua ke mus. Nim no tseem muaj peb yam uas nyob mus ib txhis: kev ntseeg, kev cia siab thiab kev hlub. Tiam sis kev hlub yog yam uas tseem ceeb dua nqaim tib si. Yog li ntawd kev hlub, yog li ntawd kuv yuav muab faib ua ob ntu. Ntu thib ib, kuv yuav muab tis lub npe hais tias yuav ua li cas txij nkawm thiaj txawj sib hlub. Ntu thib ob, thaum txij nkawm txawj sib hlub lawm yuav tau txais dab tsi. Yog li ntawd peb yuav los saib ntu thib ib ua ntej, saib yuav ua li cas txij nkawm thiaj li yuav txawj sib hlub. Yuav tsum yog muaj kev sib haum xeeb nyob rau hauv lub cuab lub yig, thiab yuav tsum yog muaj kev hais lus zoo nyob rau hauv lub cuab lub yig. Peb yog neeg nyob rau lub ntiaj teb no, peb los ua niam txiv nyob rau lub ntiaj teb no, Vajtswv pub peb los ua txij ua nkawm. Peb ib leeg yuav tsum hwm ib leeg, ib leeg yuav tsum saib taus ib leeg. Thiab peb yuav tsum hais qhov twg los peb yuav tsum hais kom raws li Vajtswv txoj lus, raws li qhov tseeb thiab raws li qhov yog xwb. Peb yog neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, tsis hais yog poj niam, tsis hais yog txiv neej, leej twg los yeej ntshaw ntshaw lo lus zoo, leej twg los yeej ntshaw ntshaw qhov zoo. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws ntawm peb txoj kev ua txij nkawm nyob lub ntiaj teb no, txoj kev ua zoo, mas muab hais los mas yuav tsum yog peb yog txiv neej yawg yog cov uas xub xub pib hais thiab xub xub pib muaj. Qhov no tsim nyog peb yog txiv tsev yuav tsum yog cov xub xub ua, vim hais tias peb yog txiv tsev, nws yog tus uas rhawv thiab nws yog tus yuav peb tus niam tsev los nrog nws ua txij ua nkawm, nws yuav tsum yog tus cob, nws yuav tsum yog tus qhia. Yog nws xav kom tus niam tsev ua li cas nws yuav tsum qhia li ntawd, nws xav kom tus niam tsev ua raws li nws lub siab nyiam nws yuav tsum tau cob yuav tsum tau qhia. Muab piv xam ib yam zoo li no hais tias peb yog ib tug txiv tsev, peb yuav tau peb tus niam tsev los, peb tus niam tsev yog ib tug pheej nyiam nyiam mus cuav zos li. Nws ib tau mus lawm mas nws tsis txawj los tsev, mus tsheej hnub nyob tsheej hnub ua zos. Ib hmo nws mus los nws mus lig lig ntuj teb tag hmo nws tsis txawj los. Thaum nws los txog vaj txog tsev lawm, yog peb xav kom nws ua zoo, peb yuav tsum tib zoo hais nws hais tias, me koj niam, koj mus qhov twg? Koj mus cuav zos. Txoj kev cuav zos tsis yog kuv tsis pub koj mus, kuv yeej pub koj mus kawg. Tab sis koj mus no ces koj tsis txhob mus ntev ntev, koj mus kiag kiag xwb koj rov qab los tsev. Kuv nyob hauv tsev kuv ib leeg xwb, kuv nco nco koj, kuv laj laj tos koj li. Yog yuav ua tib zoo hais li no, mas tus poj niam txawm tias lwm zaug nws yuav rov mus los nws yuav xav hais tias, ntshe kuv yuav tsum tau mus tsev, tshuav kuv tus txiv tsev ib leeg nyob tsev xwb, tsam nws tos tos kuv thiab nws nco nco kuv, nws thiaj li xav los tsev. Yog tias thaum twg nws los txog ntua tsev, yus cem nws mas, koj mas phem tshaj plaws, tsis muaj ib tug poj niam yuav phem npaum li koj. Tag nrho lub qab ntuj no lossis tag lub zej lub zos no tsis muaj ib tug poj niam uas yuav phem npaum li koj. Yus muab piv tag nrho lub zej lub zos tsis muaj ib tug yuav zoo cuag yus tus niam tsev. Ua ntej uas peb yuav los hais cov lus no peb cov txiv tsev, peb yuav tsum ua tib zoo xav ntawm peb tus kheej tso. Thaum uas peb tus poj niam nws tseem yog ib tug nkauj xwb, peb tseem yog ib tug hluas nraug, mas peb nyiam mus nrhiav qab zej rau hauv zos, nrhiav tej zos deb mus rau tej zos ze, nrhiav qab teb rau qaum teb. Muaj tej tug nyob qab teb tseem mus yuav puag qaum teb los, tej tug nyob qaum teb tseem tuaj yuav puag qab teb mus, vim yog tib txoj kev hlub, tib txoj kev ntshaw, tib txoj kev nyiam xwb. Peb mus xaiv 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 xaiv, peb mus xaiv tus peb nyiam tshaj plaws thiab tus uas zoo tshaj plaws, tus ntawd yog tus raug peb lub siab mas peb xav hais tias tus no yog tus uas kuv nyiam, tus no yog kuv yuav tau, kuv yuav hlub, mas peb thiaj li hais rau nws hais tias, koj puas kam yuav kuv? Yog koj kam yuav kuv, koj mus nrog kuv nyob kuv mam li hlub koj. Koj ntshaw dab tsi kuv muab dab tsi rau koj. Koj nrog koj niam koj txiv lawv nyob, lawv twb tsis tshua hlub koj, koj mus nrog kuv nyob kuv yuav hlub koj. Peb twb pem xeeb hais tau cov lus no tawm lawm. Yog tias peb coj mus nrog peb nyob peb tseem hlub tsis tau raws li qhov uas peb hais, no mas yog peb dag nws, thiab yog ua li no mas peb tsis muaj txoj kev hlub tiag. Vim hais tias Vajtswv txoj lus yeej qhia tseeb tseeb thiab qhia meej meej lawm hais tias kev hlub yog yam uas nyob ruaj. Yog peb tau hais lawm peb yuav tsum ua kom tau raws li qhov uas peb tau hais. Peb yog ib leej txiv tsev lawm, peb yuav tsum ua tib zoo txhob ntuas peb tus niam tsev mus rau qhov tseeb thiab mus rau qhov yog. Peb tsis txhob lam tau lam muab peb tus niam tsev cem ua dog ua dig, cem mus piv rau luag tej. Kuv yeej paub hais tias qhov kev piv no mas yog ib qho tu siab tshaj plaws. Yog hais tias peb tus txiv tsev nws cem yus, nws muab yus piv rau lwm tus mas thaum koj yuav npau taws tuaj mas yus txawm tias koj saib kuv tsis zoo, koj pom leej twg zoo zoo ces koj mus yuav tus ntawd mas, sau los khaub hlab mus mas. Thaum ntawd ces yus hais li ntawd ces teeb meem txawm tawm tuaj ces yuav muaj kev sib cav sib ceg nyob rau hauv yus lub neej txoj kev txij nkawm yuav muaj phem zuj zus xwb, tsis muaj txoj kev ua zoo nyob rau hauv los li. Ho los rau ntawm peb cov niam tsev los kuj ib yam nkaus thiab. Peb cov txiv tsev los kuj ntshaw ntshaw cov lus zoo, kuj ntshaw ntshaw cov lus zoo los ntawm peb cov niam tsev. Peb yog ib tug niam tsev lawm peb yuav tsum ua peb lub neej pub rau peb tus txiv tsev, peb yuav tsum hlub peb tus txiv tsev thiab hwm peb tus txiv tsev, tu me tub me nyuam, tu lub vaj lub tsev, tu txhua yam thiab pab nws khwv qoob khwv loo ua noj ua haus nyob rau hauv lub cuab lub yig. Peb yog ib tug niam tsev lawm peb yog yam twg los peb yuav tsum saib taus thiab hwm peb tus txiv tsev, thiab yuav tsum saib nws kom tsim nyog qhov uas yus los yuav nws es nws yog yus ib leej txiv nyob rau hauv yus lub cuab lub yig. Peb yog ib tug niam tsev lawm thaum uas muaj txoj kev sib cav sib ceg nyob rau hauv peb lub neej niam txiv txij nkawm lawm, yog thaum uas muaj kev sib cav sib ceg lawm peb yog ib tug niam tsev peb yuav tsum nyob qab hwj chim rau ntawm peb tus txiv tsev. Peb tsis txhob hais tias mus nrog nws cav, cav kom yeej cav kom swb. Yog hais tias tus txiv tsev nws twb npau taws dhau lawm, nws twb muab lub uas ntaus coj los hais los peb tseem tsis ntshai, peb tseem tias twv tiag twv tiag, ntaus koj ntaus tsis tau kuv saib tsis taus koj. Yog tias peb tseem twv li no peb tus txiv tsev thaum ntawd nws tab tom npau taws heev ces nws yuav tau ntaus peb. Thaum nws ntaus peb lawm peb yuav tau dab tsi? Qhov uas peb tau ces yog kev mob thiab yog kev ntsaj, yog kev mob rau peb. Txawm peb yuav npau taws luaj twg peb yuav mus hais rau nom rau tswv, hais rau tej kwv tej tij tej txheeb tej ze, tej neej tsa lawv tuaj los lawv yuav nug hauv paus hauv ntsis hais tias vim li cas es koj tus txiv ho ntaus koj li no. Ces lawv nug li ntawd ces tus txiv hais tias vim qhov kuv ntaus twb yog nws twv kuv, kuv mam li ntaus, yog nws tsis twv kuv, kuv yeej tsis ntaus nws. Ces thaum ntawd peb tau twv lawm hais tias qhov no yog peb tau twv lawm nws thiaj li ntaus peb ces peb yeej yuav swb. Peb yog ib tug niam tsev nyob rau hauv lub cuab lub yig, peb xav kom ib sim neej peb tsis raug peb tus txiv ntaus ib teg lossis peb tsis raug peb tus txiv cem peb heev heev ces yog peb tus txiv nws nyiam yam twg peb ua raws li nws lub siab nyiam. Yog tias muaj kev sib cav sib ceg, muaj kev sib nthe, ces yog thaum nws npau taws heev lawm ces peb cia li sim thiab tsum lawm xwb. Vim Vajtswv txoj lus hais tias Vajtswv tsim peb yog nws poj niam xwb, peb nyob qab hwj chim ntawm tus txiv tsev. Peb tsis txhob xav hais tias peb yuav yeej peb tus txiv tsev, yuav txeeb kom tau lub meej mom ntawm peb tus txiv tsev los ua peb tug. Peb yuav tsum nco qab ntsoov hais tias peb yog poj niam lawm, peb yuav tsum nyob qab hwj chim thiab peb yuav tsum yuav swb. Yog hais tias sib cav sib ceg nyob rau lub cuab lub yig xwb ces peb cia li ua tus swb zoo dua, tsis txhob cia peb yog tus yeej. Yog li ntawd yuav tau Vajtswv txoj koob hmoov, Vajtswv yuav foom koob hmoov rau peb, peb lub neej yuav vam meej, thiab peb ua yam twg los yuav tau yam ntawd. Peb hais lus los sib haum, niam hais los haum txiv siab, txiv hais los haum niam plawv. Peb ua neej nyob kaj siab lug luag ntxhib ntxhi, tej me tub me nyuam los muaj kev sij pab lug, lub cuab lub yig los nyob tau txaus siab qhuav kaj siab lug. Luag zej zos ib cag luag saib peb, luag ntshaw peb, luag yuav hais tias, ub, nkawm niam txiv ntawd cas yuav ua tau lub neej zoo ua luaj, coj tau lub neej zoo ua luaj, tsis yog nkawd zoo xwb, nkawd tseem qhia tau nkawd tej me tub me nyuam los zoo ua luaj li thiab. Peb yuav tsum tau xyaum nkawd thiab yuav tsum tau ua raws li nkawd thiaj li yuav zoo. Yog tias peb ua tau peb lub neej rau luag ntshaw, peb ib leeg hlub ib leeg lawm tiag tiag, peb hais lus zoo, muaj cov lus zoo tawm hauv peb lub siab tuaj tiag tiag, tsis hais yog poj niam thiab txiv neej. Kuv ntseeg hais tias thaum uas peb tawm sab nraud lawm, txawm tias luag lwm tus sab nraud xav haub ntxias peb los luag yeej ntxias tsis tau peb lub siab. Txawm yog hais tias muaj tej tus hluas nkauj zoo nkauj nws hais rau peb tus txiv tsev hais tias koj tus poj niam phem tag npaum ko, yog koj kam, koj tig los hlub kuv, kuv mam li hlub koj los nws yuav xav hais tias, ab, nws poj niam ntawd qhov zoo nkauj muab piv mas yeej zoo dua kuv tus tiag, tab sis xyov lub siab puas cuag kuv tus, ntshai zoo luaj twg los ntshai zoo cuag kuv tus xwb kab. Nws xav li ntawd ces nws yeej tsis ntshaw luag hlo li. Ho tsis hais yog peb tus poj niam los yog peb tawm rooj plaws rau qhov twg, nws tus txiv neej yog yuav hais lus zoo luaj twg rau peb los peb yeej xav hais tias txiv neej ntawd xwb, paub zoo nkaus kuv tus xwb, zoo txaus lawm. Kuv tsis ntshaw tus txiv neej ntxiv, vim kuv tus yog tus zoo tshaj plaws, zoo tshwj xeeb nyob rau kuv lub neej. Tus ntawd thiaj yog tus hlub kuv tiag tiag. Ib puas tsav yam nws muab tau rau kuv, nws hlub kuv, nws twb tsis cais kuv noj tsis cais kuv hnav, nws hlub kuv tiag tiag. Yog li ntawd, peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, txoj kev sib hlub yog ib yam ruaj khov, txoj kev sib hlub yog ib yam zoo tshaj plaws, txoj kev hlub yog yam nyob mus ib txhis tsis txawj ploj tsis txawj kawg plaws li. Yog li ntawd, peb cov ntseeg, peb cov txij nkawm niam txiv, peb sib yuav tau lawm, peb yuav tsum sib sib hlub kom tsim nyog raws li Vajtswv tau pub peb los ua txij ua nkawm nyob lub ntiaj teb no. Peb cov uas twb los laus, twb ua niam ua txiv lawm los peb yuav tsum ua qauv zoo rau peb tej me nyuam xyaum, ua niam ua txiv zoo pub rau peb tej me tub me nyuam xyaum. Peb tsis txhob sib cav sib ceg, sib nqhis sib ntaus ua ub ua no rau tej me tub me nyuam pom, ua rau lawv quaj nrog lub kua muag, twb vim yog peb tsis txawj sib hlub. Ho peb cov uas tseem hluas los peb yuav tsum xyaum ua peb lub neej zoo zoo. Yog peb twb pom peb niam peb txiv ib txwm coj zoo zoo los lawm, peb yuav tsum ua peb lub neej zoo zoo ib yam li peb niam peb txiv. Peb tsis txhob ua peb lub neej phem, peb tsis txhob rau peb niam peb txiv poob ntsej muag, lossis ua rau peb niam peb txiv quaj ntsuag vim yog peb txoj kev ua phem. Peb yuav tsum xyaum ua lub neej zoo zoo. Yog hais tias leej niam leej txiv twg muaj ib tug tub nyab ua tau lub neej zoo zoo, sib hlub sib pab sib hwm lawm, khwv yam twg los muaj txaus noj txaus siv rau tej me tub me nyuam lawm, kuv ntseeg hais tias leej niam leej txiv yuav txaus siab heev rau nkawd tub nyab ntawd, nkawd yuav tsis txob tsis txhawj rau nkawd lawm. Nkawd yuav xav hais tias kuv tus tub tus nyab no zaum no txawj khwv noj khwv haus lawm, nws khwv tau txaus nws tej me tub me nyuam noj, txaus nws tsev neeg noj lawm, kuv tsis tas yuav txhawj nws ntau ntau los tau. Tab sis ho rov qab txhawj kuv cov yau, leej niam leej txiv txoj kev txhawj, qhov uas ntshai tsam peb lub neej tsis zoo mas lawv txhawj heev, lawv txhawj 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 mus txog hnub uas lawv tuag kiag tsis muaj lawv nyob lub ntiaj teb no lawm, lawv mus nrog Vajtswv nyob los tej zaum lawv twb haj tseem txhawj los peb tsis paub. Yog li ntawd peb yuav tsum ua peb lub neej kom tsim nyog qhov uas Vajtswv pub peb los nyob lub ntiaj teb no ib zaug. Peb tsis txhob sib cav sib ceg lawm, peb yuav tsum tau los sib hlub, hais lus los tsum hais kom sib haum. Niam hais los haum txiv siab, txiv hais los kom haum niam siab, es kom txij no mus kom peb yuav xyaum ua peb lub neej raws li Vajtswv lub siab nyiam mus lawm yav tom ntej. Tsis yog hais tias kuv nkawm niam txiv nim ua tau zoo zoo, es kuv yuav muab coj los qhia rau nej hais tias kuv twb ua tau zoo zoo lawm. Qhov no tsis yog, tiam sis yog Vajtswv txoj lus nws qhia li no ces kuv yuav tsum los qhia li no. Txawm yog hais tias wb ob niam txiv lub neej twb tsis zoo li los nej tsis txhob ntsia kuv, yog nej ntsia kuv ces nej yuav xav hais tias niag ntawd nyiam qhia qhov tab ob tug lub niag neej mas phem tshaj plaws, tseem phem tshaj peb lawm ntau. Yog nej xav li no mas yuav rau nej yuam kev deb heev. Yog hais tias peb saib lwm tus ua neej xwb ces ntshai yuav coj peb mus yuam kev deb heev. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus tag kis no ces kuv tsuas yog muab los piav me me li no qhia rau peb cov ntseeg txhua tus xwb. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb cov ntseeg txhua leej txhua tus, sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua lwm zaus.